Oke, selamat datang di Valdo Channel. Intro. Kau bukan yang dulu. Kali ini kita memang nyanda ba ambil video TikTok karena kita mo beking video kalakuan orang-orang atau cewe atau maitua yang ada di Manado itu. Mar depe judul bukang itu, laeng dang. Depe judul kalakuan orang-orang Manado itu. Pa uni jo kita pe video. Jangan lupa like, comment, share, subscribe. Inga itu. Yang pertama, nimbole lia dorang pe maitua bajalang dengan depe sudara atau depe sudara yang depe paitua nya kanal. Dia langsung rupa contoh depe tamang dapa depe apa, contoh foto dang, baku dapa, ya foto di rumah makang, di mall atau apa da bajalang, dia langsung pa depe tu cowok dang, "He, co ngana lia ngana pe cewe ada bajalang deng ini. Co ngana taru kira dia. Ini foto." Tu cowok so panas, dia langsung maso di chat. "Sayang, boleh mo tanya, ngana tadi da bajalang deng sapa?" Oh, tu cewe balas, "Oh, da bajalang deng tamang." "Hati-hati e, bilang pa ngana pe tamang kalu ada cowok situ, jang talalu dekat, kita nya senang." "Oh iyo kwa sayang, tenang jo. Boleh mo atasi kwa itu, cuma batamang kwa, cuma batamang." Mar bahaya kong tu cowok tanya di situ, apa abis. Kedua, cewe mara-mara itu cowok langsung se privat story atau chat. Bagaimana itu? Cewe pe, "Eh, ngana di mana? Boleh dang minta tolong pa kita?" Karena dorang so nintau mo apa, dorang mara tu cowok, dorang langsung se privat, hapus kontak, apa segala macam, supaya tu cowok dang. Abis itu, dorang jadi apa-apa, so di rumah saki ke atau di mana, dong mo car-car tu kontak, dong mo minta pa dong pe tamang yang ada, dong cari di buku kontak yang dulu pernah batelfon, baru dong telfon. "Boleh minta tolong? Boleh ngana minta tolong, bilang akang deng ta pe mak deng pak, kita kwa ada di rumah saki skarang." Nintau kasiang, aduh. Itu tu cowok kurang mo bilang apa. Salah sandiri se privat itu chat. Video selanjutnya, paitua pang bacemburu. Cewe di pesta, di mana, pa tamang atau pa mantan pe apa, dorang langsung mo bilang bagini, langsung ba chat, "Yang, di mana ngana? So makang ngana? Apa e, da bae-bae jo ngana?" Tu cewe yang pasti formal dang tu cewe balas, "Iyo, kita ada bae-bae. Kita ini ada di acara sudara yang mo menikah." Dia bilang, "Kong ngana jadi apa di sana?" Apalagi kong tu cewe bilang, "Pagar bagus." Aduh, sapa ngana pe par di situ? Sapa de pe nama? Umur bagimana dia? Bagini, tu tipe dang. Duh, tu cewe jelaskan secara ringkas itu. De pe rangkum dang. Tetap tu cowok cuma bilang, "Hati-hati ngana e. Kita nya suka ngana talalu dekat deng tu cowok. Nimbole pulang jam 10 malam." Aduh, kasiang. Kalu kita jadi tu cewe, ta bilang iko apa? Putus jo tong dua. Video selanjutnya, mulu tanta-tanta. "Eh, co ngoni lia kwa tu ini, tu birman dang, tong pe birman cuma beda dua rumah. Co lia de pe anak, bajalang ne. Tu hari kita da lia bajalang deng motor Ninja. Beso motor CBR 150. Beso, skarang kita lia e, atau tadi malam dia da bajalang deng cowok kurang pake Vans. Eh, mar co ngoni lia itu cowok, dia dapa de pe muka dang. De pe muka sama deng apa e? So om-om. Kage dia emang om-om, So kaweng, so ada istri, kong dia bacukur akang supaya dia mo apa? Torang nintau to itu samua. Depe, kong abis itu, depe karma, depe tu ja babilang itu, depe anak sandiri datang pa dong pe mama, kong bilang, "Ma, ta so mo kaweng." "Kiapa so mo ta kaweng? Pe cepat, masih kelas 3 SMA." "So hamil kita, Ma." Aduh, gila. Saki hati skali itu, no. Apa yang torang beking pa orang, itu mo tabale depe inti dang pa for ngoni atau orang tua ba uni ta pe video, jangan pernah bacerita orang. Karna apa? Tu tete manis di atas nya ja tutu mata dia. Kalima, cewek nimbole apa, ja ganggu depe mood. Bagimana? Coba ngoni bacet, atau ngoni pe tamang so pinda di mana ke, kong bacet dang pa dia, iseng-iseng. Dia ba story kong ngoni komen, bagini ngoni komen pa dia dang. Contoh, "Eh, libur ngoni." Odo, auto dia nda mo balas ngoni pe chat itu. Kecuali dia rupa cuma kal perlu, dia butuh pa ngoni. Doh, kal kita dang, ta se saran pa ngoni. Se jao jo tu tamang bagitu, nya guna ngoni batamang deng dia. Cuma beking saki hati, beking bangka dada deng ngoni, kong kal dia ba story, biar jo cuma lia-lia jo. Pasti dia mo tabuka mata sandiri. Oke, tamang-tamang, sampe di sini dulu kita pe video. See you next time. Jadi, depe terakhir ini kita cuma bilang inti dari ta pe video. Jangan, pertama, jang ja bacerita orang, jang talalu ketat pa maitua, jangan ja bawa bad mood itu, jangan dang selalu torang, apa, talalu taku torang pe maitua mo dekat deng sapa dang. Depe inti itu dang.